Tere! Ja kuigi ma olen teinud selle 5.5 portaali lugemise maikuu lugemisse ma lisasin, siis tänase päeva puhul, 5.5 portaali puhul ma vaatan veel lisaks täiendavalt, mis veel uue värske energeetikaga õhus on. Ja sest on natuke segadust õhus kollektiivis ja on hea seda puhastada, luues selgust, teadlikkust. Ja hiljuti jõudis minuni selline joonis, kus ühel pool oli taimega naisterahvas ja palvetamas. Ja sinna alla oli kirjutatud religioon. Ja teisel pool oli naine taimega, kes ise kastis seda taime, hoolitses ja seal olid juba viljad küljes ja nii edasi. Ja sinna alla oli kirjutatud spirituaalsus. Ja kui ma näitasin oma vanemale pojale seda, siis ta ütles, et aga need on üks ja sama niikuinii, see nagu kiriku usk ja religio või see spirituaalsus, et mõlemad on nagu Jumala abile lootuvad või kuidagi Jumala poole palvetavad. Tegelikult see pilt joonis oli väga ilmekas sellest, kuidas mina ka näen seda. Ehk spirituaalsus on siiski iseenda elu eest vastutuse võtmine, et sa ei oota kuskilt väljast. Jah, vahel sa kõneled oma kõrgema minaga, loodusega, universumiga, kuid suur osa spirituaalsusest on see, et sa põimid, tasakaalustad endast täheperekonna ja oma maise nii-öelda hingeperekonna. Ja sa võtad ise vastutuse oma heaolu eest, sest sa oled väga heas kontaktis oma tõelise olemusega. Sa oled ankurdunud oma tõelisse olemusse ja see on nagu sellise spirituaalsuse kese. Ja see aitab erinevatest sõltuvustest vabaneda ja nii edasi. Neil on mõlemal omad hüved ja nad on mõlemad võivad olla kõrgvibratsioonilised, kuid ma näen, et spirituaalsus on ka rohkem selline tasakaalustatud ja ta ei oota väljast. Tihti on nii, et osad, kes on uskunud Jumalasse ja nad on palvetanud ja midagi ei ole muutunud nende elus. Ja siis nad võivad ühtäkki kukkuda teise äärmusesse, ehk siis nad võib-olla, ma toon lihtsalt ühe näite, et võib-olla mõni on oodanud ja lootnud, et Jumal teeb kõik korda. Ja siis oodanud, aga ja siis, kui seda ei ole juhtunud, siis nad võivad minna pahaseks, et miks Jumal ei olnud nagu temaga. Ja siis nad võivad kukkuda teise äärmusesse. Ehk siis mitte uskuda Jumalasse ja olla isegi tema vastu, olla pahane tema peale. Aga samas ise ka ei tehtud midagi. Ainult loodeti palvele. Väga tähtis spirituaalsuses on ja spirituaalsuses on ka erinevaid mõõtmeid. Täna tuligi ühes videos, kus oli, et on spirituaalsuse A-tase, B-tase, C-tase. Et ma ei taha niisugune astmetele minna, kuid õige spirituaalsus, kuidas mina näen spirituaalset maailma, on see, et sa oled väga heas kontaktis iseenda tõelise olemusega, oma hingega, ja käid oma teed ja räägid oma tõde. Ja see on, ma leian, et kõige tugevam või kõige autentsem spirituaalsuse tase. Erinevaid spirituaalsuseid on, kus on ka võib-olla nagu inglid ainult või nii. Spirituaalsus on siiski yin-yang, et seal on nagu tasakaal maise ja ebamaise vahel. See on, kuidas mina seda näen. Ehk seal on tasakaal. Seal on kese, seal on ankurdumus, seal on nagu ürksus
Et tõeline spirituaalsus on minu jaoks nagu ürgse ja tänapäevase maise ja ebamaise nagu kokkuviimine või blends in nagu üheks saamine. Ja see on, mida mina siis esindan siin kanalil. Ja ma ei soovita seda, et lihtsalt ootad keegi väljast. Et sinu enesearengu tee ka, sinu küpsus sõltub sellest, kui palju sa ise investeerid, panustad iseendasse ja oma ellu ja oma heaollu. Spirituaalsus on ikkagi töö, seest välja töö iseendaga ja oma eluga. See ei ole lihtsalt palve. Ja ta on selles mõttes manifesteerimine sellisel nagu manifesteerimine on küll spirituaalsusega seotud, kuid ta teeb ka, nagu ta panustab ise ka, ta tuleb poolele teele, inimene tuleb nagu ise ka vastu. Ja siis tal ei ole kedagi süüdistada ega solvuda, sest ta teab, et kui tema panustab, siis on ka tulem vastav. Ja siis on tulem kindlam ja jäävam. Ja see ei ole üleöö, spirituaalsus ongi aeglane protsess, selline küpsemine läbi elude. Ja see on juba nagu selline, ma ei tahaks öelda, et kõrgem spirituaalsus, aga küps, tasakaalus, ürgne spirituaalsus. Ehk spirituaalsus ei ole ainult täheperekond, ta on ikkagi ka juured, sinu ürgsed kõik kogemused, maised kogemused kokku, eks ju, ja nende rakendamine, sinu anded tulevad sellest ja sa täidad oma dharmateed ehk hingeteekonda, hinge õppetunde sa täidad siin, et sa tead seda, sa aktsepteerid, sa lepid sellega. Ja sa nagu ei ole süüdistamises ega ohvrimeelsuses, sest sa ei looda nii palju välisele, vaid sa oled hästi enda keskmes. Ja need on väga tugevad natuurid ja väga edukad ja karakteriga natuurid. Ja seega ma ei näe, et need on nagu samad. Et küps spirituaalsus või tasakaalus spirituaalsus siiski võtab täisvastutuse oma elu eest, et ta ainult ei palveta või looda ega usu ja siis ei pettu ega solvu selles, ei inimestes ega jumalas, vaid ta teeb koostööd lihtsalt loodusega. Ta tuleb poolele teele ise vastu. Ta teab, et kui tema ise jagab ja annab ja panustab, siis just nagu seal pildilgi see taim hakkab vilja kandma. Ehk sa oled hästi kohal, sa kastad iseennast, sa elad läbi iseenda ja võtad vastutuse. Et see on väga selline ebakindel, kui sa paned kogu vastutuse välja endast, et spirituaalsus on see on, kuidas mina spirituaalsust näen, ehk see on täielikult enesele ikkagi keskendumine ja oma hingemissioonile ja oma tõele, et sa ei lähe rivist välja ja sa ei ole kergesti mõjutatav ja ebakindel. Inimesed, kes käivad spirituaalset teekonda, neil on ka väga tihti mingitest sõltuvustest on nad vabanenud, kaassõltuvusest, alkoholist, mingitest muudest, ka toidu võib-olla et shoppamise ja nii edasi, sest nad tunnevad, et nende tass on täis, et nad tunnevad tegelikult, et külluse teadvuses elavad, et nad tunnevad, sest nad kastavad, nad toidavad iseennast sel kõige ürgsemal viisil, eks ju, tähelepanuga. Neil on niisugune nagu selline tasakaal, jah. Ja see on, kuidas mina siis seda näen. Ja sel pildil ma võib-olla ei maininud, aga see taim seal usu poole peal oli juba närbunud, aga tema ainult palvetas ja palvetas ja palvetas. Aga tihti ma leian seda, et Jumal või kõiksus või kui sa usud sellesse, see on väga oluline, kui see aitab sul edasi minna. Väga tähtis on lihtsalt, et märgata, spirituaalne märkab märke, mida kõiksus, loodus, sinu kõrgem mina, Jumal, kuidas sina kutsud, universum,
ta märkab märke, mida universum saadab, et märke ja võimalusi, mida universum saadab sulle vastusena sinu palvele. See ei ole vale palvetada, kuid et ta soovib ka, et sa interaktid ehk et sa ise ka panustad. Ta ei toeta niisama, ta tahab, igalühel on ikkagi vaba tahe, ta tahab, et sa ise ka panustad, siis sa õpid selle õppetunni ära, siis sa nagu väärid seda kogemust, edasiminekut, seda panust. Aga tihti, kui me oleme nii väljapoole oodatud, et keegi väljas teeb korda, siis me ei märkagi märke, me ei märka võimalusi, me ei ärata motivatsiooni, kirge enda sees, et kuidas ma saaksin selle, kuidas seda armastust, seda ürgset sädet endas, armastust, et kuidas ma saan oma asjad korda või iseendale panustada ja tunda hästi siin maa peal ja et minu ümber oleks küllus, kuidas ma saaksin panustada, mida ma saaksin vastu võtta. Et kui sa oled ainult piiratult palvetad ja arvad, et sul on niigi palju kannatusi, et ma enam ei panusta, siis tegelikult küllus tuleb läbi selle, kui sa lähed läbi nendest väljakutsetest ja kannatustest või mingite valudest ja muudad selle edasiviivaks jõuks. See on spirituaalsus, kuidas mina näen. Muidugi spiritualiste on erinevaid, kuid see on, kuidas mina olen oma teed käinud ja kuidas ma olen loodusega koostööd teinud. Aga vaatame siis. Spirituaalsus on minu jaoks ka, et nii maine kui ebamaine on läbi sinu voolab. Sa oled ühenduses mõlemaga. Oma koduga siin ja oma koduga seal. Hingekoduga, hingeperega, täheperega. Ja teemegi, kuna see segan ära, aga teemegi sellise, kuna on 5-5 portaal, siis teemegi kaardipaki keskelt pooleks. On läbiv joon, mis ma just seletsin tegelikult, kuidas mina seda ka näen. Et vahel see tunduvad maised ülesanded liiga rasked ja siis me nagu ainult nagu loobumegi, aga see ei ole meie see ülesanne. Et kasta oma taime, et oma unistusi, oma neid. Ja ma võtangi pooleks selle siit. Mis siit küll? Truth is unfolding. Ühel pool ongi siis truth is unfolding. Enlightenment. Ja teisel pool on look to nature for healing. Mõtlesingi, et nagu leia see oma tuluke ülesse. Kontakt loodusega, koostöö loodusega. Selle 5-5 portaaliga on justkui nagu mingi tõde jõudnud sinu meelde, sinu mõistusesse. Ma isegi näen seda, et justkui nagu lasuriit on 3. silma kivi. Ma näen, et see lasuriit, ja ta on väga hea kivi, kuid ma näen, et see tumesinine kuldsete joontega kivi justkui nagu asendatakse nüüd teematiga sinu 3. silmale. Et sa, ma ei teagi, miks see nii on, aga mulle teejuhid lihtsalt näitavad, et aeg on väljapoole midagi, et see lasuriit minu jaoks oli hästi selline enda sisemuses mingi töö, väga kvaliteetne töö, väga rikkalik, kuninglik töö, väga väärtuslik töö, aga ma näen, et see justkui nagu
asendatakse teemandiga, mis on selline läbipaistev, kiirgav, lõikab läbi igasuguse jama, nagu väljapoole suunatud. Tundub, et see 5-5 portaaliga ma näen seda siis, et mingi protsessimine või lein või elumuutus hakkab nagu lõpule jõudma ja jõudma sinna etappi, kus on nagu edasi minemine, edasi liikumine. Aga juba väga edasi jõudnud moel, väga selgel, konkreetsel moel. 10. Ennem tuli ka see 10. Huvitav. Nagu midagi on läbitud ja ma näen seda, et enda sees on läbitud. Mingi mõistmine on tekkinud. Mingi sisemine spiraal on läbi kaetud, läbi nähtud. Ja ma ütlengi, see enlightenment, nüüd ma mõistan, et see nagu teemand on ka nagu enlightenment, mingi väga kiirgav, see ongi läbi mingi protsessimise, läbi elude protsessimise on nagu tekkinud sellest süsist nii-öelda teemant juba. See on olnud väga tänuväärt protsess ja võib-olla see ongi see, mis ma eelneva sissejuhatuse tõin, et spirituaalne teekond ongi protsessimine, aga seal on alati preemia seal lõpus. Tuleb ühtegi punkt, kus sa saad selle kõik kullaks pöörata. Kroon avaneb ka. Justkui nagu hakkad väljendama ka tõde rohkem. Siselapse tööd on palju tehtud. Võib-olla on looduses ka mingi paik, kus sa tunned ennast hästi mugavalt, kus sa tunned küllust. Märka ka looduse märke, loomi. Ma näen, et su sisemine leek on väga tugev, vundament on hea, aed on, kasv on. Sa oled väga ürgne hing. Ja seepärast sul on nii tugev kontakt loodusega. Ma näen siin ka seda, et sa oled liikumas mingis nagu jäätunud Iisa. Vaata, tead see ruun Iisa. Sa oled liikunud sellest Iisa punktist, kus on kõik nagu peatunud, jäätunud, enda sisse suunatud. Oled liikumas, ma tean, et nüüd hakkab juba suvi, aga kevadis jälle laine enda sees nagu. Soojem, mingi motivatsioon, ma ütlengi, mingi muutuse läbimine on olnud. Mingi vajalik seisak on olnud eelnevalt ja sa liigud selles suuna, et olla avatud rohkem teistele hingedele, oled motiveeritud, oled kirglik, aga seda nagu väga rahulikul, kindlal, vankumatul moel. 10. Vaata, ma ütlesin 50-50, siin on nagu 10-10 ka, ma ei tea, mis asi see 10-10 tahab kogu aeg läbi tulla. Et ma olen varem öelnud nagu võrdväärne. Need mõlemad on olnud väga olulised ka etapid. Et ilma selleta, ma leian, et sa oled selline, et sa ei torma pea ees. Sulle meeldib nagu see kindlus või selles on mingi oma kvaliteet. Ja sa oled nagu kuidagi olnud hästi kanaldanud olnud ja nüüd oled nagu rohkem maiste tegemistega hõivatud või edasi liikuv, jah.
sa oskad märke märgata. Ja sa tead, et see töötab sinu kasuks. Sa oled ma ei olegi varem seda märganud. Siin koti peal on kompass. Sa oled ma näen, et sa oled liikumas oma Põhjanaela suunas. Sinu sisemine laps on ääretult tark ja tugev. Ja sind kaitseb. Ta tahab, et sul oleks hea, ta tahab, sest sa oled tal olemas olnud täiega. Ja ta on läbi selle muutunud julgemaks, tugevamaks, vastupidavamaks ja tahab nagu jagada sinuga seda maagiat, magic'ut, mis temas on. Ja see on ilus. No sisemine laps on õitsema löönud läbi sinu enda armastuse, sinu armastuse, sinu kastmise, sinu tähelepanu, sinu märkamise. Et sa oled olnud iseendale, oma sisemisele lapsele selliselt, nagu sa oleksid soovinud, et sinuga oldi. Nii palju armastust. Hästi palju armastust tuleb läbi. Vaik. Siit tahab hästi palju armastust tulla siit. Tunneb hästi suur tänutunnet. Hästi suur tänutunne, nagu ilus. Ta on üks suurimaid sinu fänne. Sinu mineviku mina ehk sinu sisemine laps on suurimaid sinu fänne. Kuhu sa oled jõudnud? Kuidas sa oled? Mida sa teed? Milline sa oled? Kuidas sa oled temaga? Kuidas sa oled teistega? Iseendaga? Hästi ilus. Ta näeb läbi tõe ja tema on sinu selline nagu... Ta näitab ka, et mingi ring on täis saanud. Ja tal on hea meel, et sa saad alustada omadel tingimustel uuesti. Et sa oled jõudnud mingi lahenduseni. Ja see hakkab nagu lahti rulluma. Tasapisi. Hästi suures kohalolus. Kiirustamata. Läbi väga sügava armastuse ja tõe.
huvitav, ma näen su sisemist last sinu selja taga. Teatud mõttes see nagu mind alguses nagu häiris. Ma mõtlesin, et mis mõttes, et laps peab olema ees. Siis ta parandas mind ja ütles, et aga ma olen sinu mineviku mina. Ma kuulungi sinna. Ja ta on hästi lähedal sulle. Ta on lapse kujul. Ta ei ole keegi vanem, ta on lapse kujul. Et sinu lapsed kuuluvad sinu ette. Ka mina olen sinu mineviku mina. Ja sa tulid mulle järgi. Ja sellepärast olen ma nüüd sulle. Issand. Nüüd olen ma sulle. Saan ma olla sulle ressursiks. Sa ei ole mind hüljanud. Ta on sulle ressursiks läbi annete, erinevate annete. Ta on väga-väga sinu selja taga ja sa ma ei tea, kuidas see siit, jah, et ta vaata see sinu praegune mina vaatab teda aeg-ajalt selja tagant, kas kõik on hästi. Ja ta on hästi su ligidal sulle. Ta ei ole kuskil pilla-palla kaugustes. Ja see on väga-väga oluline. Ta ei ole hüljanud, te käite koos. Teie ühine teema on looduses niisugune seiklus või mängulisus või looduse imed ja siis ta nagu on nagu käsikäes kõrval. Kuid üldiselt on ta sul selja taga ja väga mingi integratsioon on siin olnud. Mis on muutunud elutarkuseks ja mis on väga suuresti loov. Te olete väga-väga tugev duo selles mõttes. See on sinu kui terviku pilt, jah? Aspektid. Selline sõnum tahtis praegu läbi tulla. Ja kui see sind kõnetas, tore. Kui sa ka tunned, et mina küll ei tunne oma sisemise lapsega nii suurt kontakti, siis võta minuga ühendust ja võimalik on oma sisemise lapse tööd teha. Ja vaatage seda maikuu lugemist, seal on ka see 5-5 portaali lugemine, pluss eilne ma tegin ka sisemise lapse tööd ja seal oli ka enlightenment, taassünd, eks ju, siin on ka enlightenment, huvitav, et kollektiivis on mingi suuremat sorti sisemise lapse töö. Tule seansile, kui sa tunned, et sul ei ole nii head kontakti oma sisemise lapsega. Seda on alati võimalik luua. Võib-olla see lugemine oli sulle meeldetuletuseks. Aga nüüd ma sulgen selle lugemise kanalduse. Igaüks ankurdab iseendasse. Läheb oma igapäevaste toimetustega edasi. Ja võib-olla me kohtume veel siin leheküljel.